Leta y'u Burundi kingira akazi kacu, umuhuza w'abarundi nawe dufashe. Ako niko kamo abo bakozi b'ishirahamwe Tempo Africell bariko baratera leta y'u Burundi hamwe n'umuhuza w'abarundi nyene. Mu zandiko bari bafise nazo bavuga bati dushaka kongereza ubutunzi, ntidushaka ukubunigira mu menshi. Ahandi naho bati Uburundi nico gihugu conyene ku isi aho abagwizatunga babangamiwe nabo bakingiye. Bakibaza bati mbe Tempo Africell yugaye ninde yobironkamwo inyungu, n'ibindi n'ibindi. Bakabasaba umuhuza w'abarundi ko yobijamwo, leta ikumva neza akamaro k'ishirahamwe nka Tempo Africell mu butunzi bw'igihugu n'imiryango. Twaje kumusaba yuko yodufasha agashikira leta, cyane cyane ishirahamwe ARCT, akababwira yuko bobandanya bakatureka tukabandanya dukora, kuko ishirahamwe Africell ni ishirahamwe riteza imbere ubutunzi bw'igihugu, riterera mu butunzi bw'igihugu. Nta numwe abiyobewe kuturavye amakore n'amataxe yinjiza mu gihugu, amaredevance ya ARCT. Ntitwumva rero yuko ku munota twoza twumva ngo rirugaye. Uko kuja gutaka umuhuza w'abarundi bibaye mu gihe kandi ishiramwe Regideso ribisabwe n'urwego ARCT ryaciriye amatara ishiramwe Tempo Africell hari kuri uwa gatanu atadeni Regideso iheraniwe. Abo bakozi bagasaba Regideso nyabuna ko yokora akazi kayo ko gushimisha abanywanyi bayo, ikirinda kubagira nabi. Twebwe dufitaniye kontra na Regideso atana kimwe tuyiheraniye, mugabo acamunuka ngo baze kuducira ibintu vyacu byose ahantu hose dukorera, baducira amatara kugira ivyuma vyacu bizime burundu. Kandi asanzwe bazi abo muri Regideso ko ata kontra yabo ikibandanya ari service publique. Service publique nayo ko tuyizi, umuntu wese agishoboye kuyiriha ategezwa kuyironka ko nawe kunyungu. Bamaze gushikiriza ivyifuzo vyabo umuhuza w'abarundi, bahavuye bataha mu biro vy'umuhuza, naho batumenyesheje ko umuhuza yiteguriye kwakira urongoye Tempo Africell.